Bak, bu hepsi enidän. Burada koyacam bunnara cam, burada onnar oturaceklar. A bu o nestä salon, oturma odası. Burada bak, enidän sistemleri, hepsini. Enidän koyacez. Ha, tesisat komple diişecek. Hepsicii. Burada odalarımız. Burada bak şimdi, ama temizleyecez. Yani iki oda olacek. İki oda olacek. Şimdi burada size göstereyim. Ha, burası çamaşırhane. Burada bakın, şimdi çamaşırlara, onnara, çamaşırhane gibi. Стиральный maşinası. Kendi makinelerini. Evet, burada elektroplitalar. Ha, yemekte. Eni mutfak. Burada hepsi enidän. O şimdi, şu, ну, burası paklanacek da. Уберут всё, здесь будет чистить всё. Везде плита çıkar. Чистенько, красиво. Да. Здесь, к сожалению, закрыто, но сделали ещё новые душевые, с двух сторон душевые, каждая отдельно. Şey de burada, burada da banyo odası. Banyo odaları iki, yani böyle iki taraftan. Bölüm bölüm. Kapalı duş. Orada da var öyle кухня hem duş. Bu tarafta da. Каждый отделda var. Hepsinde, da. Her bölümde mutfak ve banyo. Tamam, her katta kendi banyosu, duşu var. Burada bakın. Bilirsiniz, plitka enidän. Te gelin buraya. Bakın buraya. Burada banyosu. Ha, tuvaleti salt. Tuvaleti? Tuvaleti, rakovinası, banyo общий. Banyo orada общий. Banyo orada, burası sadece tuvalet. Banyo herkesin. Ne zamana bitecek hocam bu? Bayağı. Sanêrım, ani bu komple avgustun yarısına da, 15'ine dä. Bir katını mı bitirecek? Bir katını başaracez. Ha. Bunu yaptık. Gençlär geldi, sora yavaş-yavaş gidecez senä aşaa. Tabii. Ya buraya Komrat'a kazandırılan güzel bir tesis olacak burası. Çünkü dedim ya, şey olarak da, heyetler gelir, kalacak yer olmaz. Onda Yani gezmek isteyen gelir. Şimdi burada biz onnarı hepsini burada karşılayacez. Alçıklar burada, burada koyacez televizyon, olacek gözäl, koltuklar, hepsi oturacek burada. Bunnarı bakın. Burada da gelin hep öyle. Manzara çok güzel. Ha, manzara da güzel. Bakın. Ne diişer burada. Burada da hepsi bölä. Sistemlär bölä. Orada hep ölä. İşte güzel bir yurt olacak burası. Evet. Yurdu bitirirseniz adını da Sergey Zahariya yurdu olarak değiştirmeleri lazım. Lazım.